wa golole ya go teng magogo o beiye sebono papetla mo gotleng ya taung le mmidi o bala bana ba bogosi ya re Thabo ke morwa Sedupe ke morwa Mokgelwane, Phatle ke morwa Pebana ke morwa Pinyela ke morwa Thantabana. Kwa go teng go tlhabilwe nko e tshoko kwa second lampole batang ba botsa ba re buba sa nkusi kae ga di tshwaragano a re se jela ke dikgobelo nna re poa ngwana wa nkgonne wa bontse o dirang kgomo e tshwane e seditse se sengwe ko kgotleng la kgosi e kileng ya tlhaba moatlanegi ya ba ya tuka ka ngwana wa bogosi Thantabana magolo ke motho wa bo Pula e na matsorotsoro ko bosega dipumo Pula ga yana Pula e sentse nna ga ke tse bogobe jo boletseng ga ke tse bogobe jwa maabane Thabo e ntswe e magogo ko bosega dipumo e tsamaya e buiwa ke banna e be tsamaya e buiwa ke ditšhaba e be tsamaya e buiwa ke marwana letlodi ke le kwa boseja ga letlale ke se itsamarena go ditla se itsamoatlanela le mmile yo go teng masenatsa ba nkutlwa a se kgakala kgotsa na thebe maetsa kgosi ke la dirang tsa tsena le fa tlase ga sefa sa magagane e rile banna ba latlhala melalane ba fitlhela ntse le ena ngwana se matepeng